Ni vakavinavinaka na New Methodist Christian Fellowship. Niu raica lesu na gauna e tekivu kina na lotu na gym na 2008. Se tekivu tiko mai ina State Theatre. Ena gauna e tekivu kina mai na 2002 ki na 2007. Haleluya. Na vakavinavinaka. Na toso, na kaila. Haleluya. Au vakabauta na ka qo qai yavalata na vuravura vakayalo. Da sa mai sinai, da sa mai lewe levu. Sa lutu sobu na vakavinavinaka baleta ni sa tarai keda mai na vaqaseqasea kei na vakilakila. Haleluya. Au dau vakasamataka na levu na gauna na lotu na gym, au sega ni dau vunau. Haleluya. Ni sa levu na vakavinavinaka sa laveti na Kalou, sa qai lutu na kena ilumu. Ena gauna ga ni worship, sa lako sara ga i kea na altar call. Voleka ni vei, dua na vula, au rawa ni vunau ga vakadua se vakarua. Na kena vo sa caka ga na altar call. Baleta cava? Ni sa tu na iserau. Ni sa tu na ilumu. Sa sotavi na bula. Haleluya. Ia mo kila tiko kina na wekaqu na siga vinaka nikua, na kaukauwa e tiko ni laveti na Kalou. Ni noda rui tavi ga na nona laveti. Iko kila tiko ni ko Tevita, na levu ga ni nona vakavinavinakataka na Kalou. Sega ni dua na gauna e cici vakanadaku kina. Sega ni dua na gauna me uru kina na drotini ni Isireli. Baleta cava? Baleta e tiko vei koya na yalo ni vakavinavinaka. De dua vakarorogo tiko nikua, talatala qase, me siro sobu na vuli qo ki na worship center. Talatala, vakarorogo tiko nikua, me siro sobu na vuli qo ki vei ira na qase ni lotu. Baleta cava? Qo e tiko kina na secret ni kaukauwa ni dua na isoqosoqo lotu. Sa vakatau tiko ena levolo ni nona laveti na Kalou.